kembali lagi sama aku Gita di channel Ni Hao Indonesia. Nah, hari ini aku kedatangan teman aku lagi nih teman-teman. Namanya Ichan. Halo, nah jadi hari ini kita akan sedikit bermain games bersama dia. Jadi gamesnya adalah aku akan kasih tau dia satu kata Indonesia dan dia harus tebak artinya apa. Coba kita lihat ya, dia bisa tebak kata Indonesia atau enggak. Awan kasih mau? Sumpah halo mah? Oke, oke. Sumpah halo mah? Halo, halo. Tiga, bokeh. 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 Bokeh, 好像常常听到耶，好像台语耶。哎呦。Bokeh，不会是吃饭吧？不是 ，OK， 应该是休息。太远了，太远了。好，我给你一次。好。哦，我这个月底很不给。那是月底没钱了。对。没钱了。OK， 明白耶。耶。第二个就是逼棍，逼棍，逼棍，逼棍，逼棍，嗯，逼棍，逼棍是。有点像煮水，太远了，煮水。漂亮的意思？不是。好，我给你提示，你很逼滚哎，你很讨厌哎，不是。好了，你放弃了，我输。好，我输。逼滚就是很像老人家，常常忘记。健忘。对对对对。健忘的意思。健忘，赶紧来接了，等等等等。第三个，第三个，拉笨。拉笨，拉笨，拉笨，嗯，拉笨。我好像常常跟你说，你跟我说拉笨，拉笨，常常骂我。你要弹舌，拉笨。我做一次，我做一次。我现在很拉笨。我很饿，我很饿。拉笨，很难呢。他不会弹舌。拉笨，二耶，两关了。第四个字 ，bokeh， bokeh， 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 吃饭。bokeh 就是你吃饭以后的事情。吃饭以后要睡觉。不是。逛街。吃饱之后，棒晒。真的。对。我感觉大便。最后一个字，最后一个字 ，berlin。Berlin，Berlin， 这我还真没听过。鲁本巴西，你很 Berlin 的。我很怎样 ？Berlin， 聪明，帅气，讲认真的。继续讲。小气吗？对。小气。哇。小气。好棒哦！你怎么想的？我想说，应该只有这种这个词而已。哇耶！真的。不错不错，好，我喜欢跟你一起拍片。谢谢开玩笑。好，不好意思。那kalau kalian suka video ini jangan lupa like dan subscribe ya. Dan juga kalau kalian ada kata-kata Indo yang mau dikasih tahu ke orang Taiwan tebak, boleh komen di bawah. Siapa tahu kayak apa ya? Pipis, pipis, pipis. Oh, bukan Taiwan. Nah, sekian dulu ya video kita kali ini. Aku Gita. Aku Ichan. Sampai jumpa di video-video kita berikutnya. Bye-bye. Bye.